ဇောမုံလာဇောချောင်ရဲ့ထောင်၉၈၅ခုနဝမာလာ၂၃ရဲ့တနင်္ဂနွေနေ့တွင်ဘေကူးမြို့ချက်ခဝိုင်းကျောင်းတိုင်၌စတဂျေမြောက်ရွှေကျင်နိကာယဆိုင်ရာအစည်းအဝေးကြီး၌မန္တလေးမြို့အမရပူရမဟာကန္တာယုံဆရာတော်ဖျားဟောကြားတော်မူသောတရားတော် သောအကုလသုတ္တောသူအမျိုးကောင်းသာယောက်ျားကောင်းပြီးဇာနိမယွန်သာကြီးညွန့်သည်တိတ်ခဝိပဿနာဟုသောတည့်မြဲလင်းမြန်းအမြင့်သံသည့်ဝိပဿနာဉာဏ်ဆက်တန်လျက်ကိုအချက်ကြာဆွဲကိုင်းတော်မူပြီးလျင်သဝနာနောက်လိုက်နောက်ပါများစွာတောင်းတော့စွတ်တီတော်ပေါင်းနှင့်တကွပြည့်သော มารังตะก้องงายากิเลสามันตะบุญญังกูสิตวะอเมเลออกเตอเหมี่ยวเสเพียงเผี่ยวเปยตันญ์อ้องดะกินปิ๋วอะมะตังปารังโอมะเตอเมเนยะเคมาตองกั้นหูเป่นนั้นดูกิเสเตตะปันมะสังมะเปลี่ยนดั้นเพียงสัมยังสุสังลีดอตะดี ဘုန်းကြီးငယ်စဉ်ကဒီဥပုံနေတိုင်းဒီသာသူရွှေကျင်ကိုင်းတော်ကိုင်းဝိသုဒ္ဓာယုံကိုင်းနဲ့ကိုင်းတိုင်းကိုအောင်သူတော်ကောင်းတို့ဒီရွှေကျင်ကိုင်းတော်ကိုင်းဝိသုဒ္ဓာယုံကိုင်းနဲ့နားနဲ့ကြားနေတယ်ရွှေကျင်ကိုင်းဆိုတာဘုန်းကြီးနားလည်ခဲ့တယ်ကလေးတို့ကဝိသုဒ္ဓာယုံကိုင်းဆိုတာနားလည်ခဲ့တယ် တော့ไก่ဆိုတာနားမလည်ခဲ့ဘူးဒီတော့ไก่ဆိုတဲ့ဥစ္စာရွှေကျင်ไก่လည်းပြောနေသလားရွှေကျင်တဲကတော့နေတဲ့ဘုန်းကြီးတွေကိုပြောနေသလားဒီလိုပဲထင်နေတယ်နောက်တော်တော်လေးကြည့်တော့မှတော့ไก่ဆိုတာဒီဆရာတော်ဥတီလာအမှုပြုတဲ့တော့ရไก่ကိုတော့ไก่လို့ခေါ်တယ်လို့ဆိုတာကို သိခဲ့ရတယ်သူကလေးတော်တော်ကြီးတော့ဒါနဲ့ဘုန်းကြီးကတော့ไก่ကိုဘယ်ကစပြီးတော့ဖြစ်တယ်လဲလို့အဲသူတို့တစင်စကားအဲကြားရတယ်ဘကူးမှာဘကူးကစဖြစ်တယ်အဲဘကူးကတော့ရไก่ဆရာတော်ဥတီလာရဲ့အဲမူလနေရာဖြစ်လို့ဘကူးက တကာဓမ္မတွေကဝီနိသိမ့်နားလဲတာပဲဒါဘုန်းကြီးကြားနေတာကဝီနိသိမ့်နားလဲတဲ့နားလဲယုံနေမကဘူးဝီနိကိုသူတို့သိမ့်လေးစားကြတယ်အဲ့လိုနားလဲတယ်အဲ့လိုကြားနေတယ်ဒါနဲ့ဟိုဥပဇင်းကလေးဘဝ၅ဝါရလောက်တုန်းကအကြောင်းအားလျော်စွာဒီဘကိုးမှာဆင်းတော့ ဖျားများကိုလျှောက်ပြီးတော့ထုံးစံတိုက်ကြလေခုပါတယ်ခုတော့ကဘကိုးကတရားများကအစ်မတန်ဝီနီးထိုတယ်လို့ဆိုလို့အဲဥပဇင်းကလေးသင်္ကန်းယုံလေးမရှိပေမဲ့သင်္ကန်းယုံရတယ်ဘကိုးကိုယူသေးလို့သင်္ကန်းယုံရတယ်တခါဖဏမြအစည်းနာအစည်းရပါမလားလို့ကိုနာဒီနာဟိုကိုတော်ဒီကိုတော်ကိုကြည့်တော့တချို့ကိုတော်တွေဖဏစည်းသွားတာကိုတွေ့လို့ ဩကနတော်သူတို့စီးရသားပဲဆိုပြီးတော့ဘုန်းကြီးကဖဏစီးရဲ့သင်္ကန်းယုံပြီးတော့ဘုရားဖူးရပါတယ်ဒါနဲ့ဒီတောရဂိုင်းတောဂိုင်းဆရာတော်ဥတီလာရဲ့ဂိုင်းနှင့်တကွဒီဘကိုးကိုဘုန်းကြီးကအရေးစိုက်နေတယ်တရားဓမ္မတွေကိုလည်းဝီနိနားလေတဲ့တရားဓမ္မတွေလို့ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီတော့က ကျုပ်စိုက်ခဲ့ရတယ်နောက်ကိုဒီရွှေကျင်ကိန်းနဲ့ဆိုင်ရာဆရာသမားတွေကတော့နီနီနာနာမို့လို့အတွေ့အကြုံသိမ်များဆရာတော်ကြီးတွေဒီရွှေကျင်ကိန်းကဖုံးကပြီးတော့နေကြတယ်ဆရာတော်ကြီးတွေအဲဘုန်းကြီးရဲ့ဥပိ္ပဇေဆရာတော်မဟာကန္တာယုံဆရာတော်ဆိုတာလဲဒီရွှေကျင်ကိန်းဝိသုဒ္ဓာယုံတိုက်က
thoát bi đó thấy ai chen để xia rồi gì, ấy đó, thế lúc bố gù đi cả đó, hôm mà, alon, ở đuôi mía vào đấy, hôm nay là thấy bi đó yêu đi đấy, và bi đó đâu rồi, rồi, quý tôi đại ông cái số đấy, quý tôi đại ông xia rồi gì cả, hôm nay đó này, quý ta sanh đi để xia rồi gì, thế là thấy yêu đi ra về đi đi cái này sanh nhà rồi đó, ấy mà, đó cái đó nhà cái xia đó u đi lại cái luôn. Số nhà đó là, phong nhĩ ga, lê sa đấy, đó là lê chi đó, cái này này khác đấy, ba đứa nhà đó cũng được rồi, phong nhĩ này, ở nhau đó, bắt tham bảo đấy, chi chế bi đó toả đấy, nhau đó xe đó, cái cả mà bán đi đã, nào phong nhĩ đó, xây dựng cái này mà lên về. Số ba đó, ta đã nói với anh, anh xin mà yêu nghề đấy, xia đó nè, chúng cũng mà số mi ba đấy, số mi đó, mua là cái này cả, đi tới nhà cái, quên, xia đó chỉ được cái, lấy ra nghề đấy, bốc số đó, ai đi cần ai lấy ra số mi đó, bao nhiêu cả, lấy ra đấy, xem xem đấy, bao nhiêu cả, đi. Đi chơi mà bên nhiều bà già đi cả, yên nề đấy, yên nề đó, phong nhĩ ở xã đấy cô, xia đó chỉ xí toa bì đó, xiao cha đấy, đi nọ đấy, xia đó chỉ miếng à ra, phu à ra cả đấy, ô, lỗ bà lê, xí mẹ, lẽ cái nào, sống sao bà mà đuổi à cô, đó là mama nà lê, xí đấy lẽ cái nào, sống sao bà mà đuổi à cô. Phụ nhĩ cả, bữa tham ăn xong, tối nhà cái, ấp xin nè, xia đó u đi là, về cái ấp xin nè, lấy ra bì lên nào, ấy vậy cái này phụ nhĩ cả, cho nó cao nền bì lên, chân giả đi bà đi cả, ở bì từ lâu lên bì nền bì, dễ lên dễ nền bì, ấy đi xia đó chỉ nền tối nhà đó, chỉ nhiều lấy đà lên, thì nhà hàng đó, mà hậu phụ bé số số ông đó, hậu đệ bé số số ông đó, lỗ bà xong, đỗ đà xong. Bà mà đuổi ra đấy ở biển chỉ lúc đi miền nào đó cả thì đó mới đã ở trên corona ở trên nữa tạm biệt rồi nít luôn vậy thế ai à thì đuổi ra cái nghe thế phải không như nhóm lớp bên ở xe rồi bắt tham à mà cha đã vui đi à xe rồi u đi à nè ta cả đó ở xe đó mà mình ai vậy lâu giàu biết đây mà chỉ thà vú con nhìn này tôi ra đây sao mà yếu ta lại ta cháu mà lại ta siêu sinh lại ta thì tôi ra cái này sẽ được tôi ra cái này sẽ được chỉ nhớ lại ta con nhìn à đi xe đó mà lấy về luôn là vui à tăng tăng xe đó chỉ biết đâu cả thế đàn này yêu nè thế đàn này nề gù đó tôi ra bà đấy đã vậy mà mama na ba má sống sao mà tôi ra vú lỗ bà đó đã xuống xa bà mà đuổi nhau, thì đó thì tôi nhà cái nhà, con nhìn này yên yên nhìn nhìn, mà đuổi nhau đấy, ô cô đuổi, cái lòng nhà nhà cái mẹ sốt à, con nhìn mà biết này u, thì đó con nhìn à, thì tôi nhà cái người lấy biểu bi đó, thì tôi nhà cái, chuyện nhà cái, đồ cái, quý tôi đại ông cái sốt đấy, cháu nhà đấy cô. Còn còn gì phụ nhĩ cả thì lấy là bị đáp chết toả đấy. Thì đó cả đi xe ở đó rồi cô lấy là từ lâu về. Ôi chuyện gì anh ấy vừa đã dùng cái nghe à sẽ sẽ phải là đấy. Còn nghe mama na mất đi từ lâu. Ở nhà nào gì lâu mà soi ra bên mẹ nhà nào nhà lâu về. Sau đó cô nhớ gì đấy mà cô là đấy người kia xe ở đó xua phụ nhĩ đó xe nhà ấy xe ở đó gì. Mẹ đi, sẽ gặp vô lại thầm nha. Ê lại đẹp chết chứ, phụ nhị gà. Thì sẽ gặp lông người lưu rồi hả? Nà yô yô nè. Khám bộ mà cao mù. Thì hoa quá người lê cặp bì đó. Thả rè, nà gà lê nè. Em mặt đàn nhìn nhìn ta ta nà gà mù. Câu nè sẽ gặp lông người lưu lưu. Thì chính yô gì à rì con nông lô. Chính yô gì à rì con nông lô. Bì đó, thì thì phụ nhĩ đó vậy mà gan nào cũng xia đó miếng nào anh đi đó cả để tây á tôi bị đó phải là đấy khám á
con gì cả dám chết đâu mẹ thế thì càng chi à ra chiên nát xì à chiên yếu xì à câu này ta tại sao nấu bánh lùn nhà cả thì chiên yếu xì à xô ra ba giờ lâu tất đi tất bị đâu mà tha giả bu tan đồ yếu đa phèo mà xây đã chi lên ở xin em nhà nhìn về tu li phía bì đa đồ thì yếu đa giả đấy yếu đa đấy xô ra ưu xa không lo không lo là lo chuyện đấy, chỉ là cái nào mà ba giờ cũ, mà ba giờ mà ba giờ cũ, à cái này về cứ tu chuyện mồ lố, xây thế mà kiếm bu số về mà phá số mà mất tài giờ cũ, tôi lo chuyện đấy, số anh sa, là lo chuyện đấy, số anh sa, về này à mà mất tài giờ cũ, em đang yêu ta giờ đấy, con này cả, con gì nhung bia cái đấy, xia ra u đi lại à xe, tôi nhung đâu chú em đã đôi ya, xe ra đôi gì, nhau lấy bên ga, xe ra đôi uri ya đó, con gì đó hôm à, nó kiếm xe ra đôi đó, bà gan nay cũng xe ra đôi đó, em đâu có gù gì ya đi, tan đôi yêu ta phèo mà, thế chỉ yêu gì à con này, xây đã chỉ lên, đó là mama nó mới xả già vú, chỉ đó mà mua già vú bỏ đi, mới xả mà hổ. Chỉ đâu mà mua già vú, ở phố chợ xem chết thế lo chi vậy đó, mà cái này đủ bò, mà cái này về mày mất tiền xả bà vú, thà ba này thà ba mà nào lo vốn đồ đấy, ít làm mới xây nhà rồi, ba số mà mất vú, chỉ mày lấy mà hậu già vú, rồi phụ nhi à, chỉ nhiều lại ta, tan đồ yếu ta chồng mà, xây đã chỉ lên, ở xin em nhà, nhìn thấy tu li phía bề ta đó. Thế lô bố gô gô chí nhu yá rê thì thầy gà răng mà rê gà thì lô bố gô gô xa bí đô chí nhu đá tàu mà thầy gà răng hàn dòng yô đá rá rê gà xa rê mà ám nhá dì tuê nê rê thầy lô bố gô gô gà lô yuê bê mê hàn dòng lê dạp chết đê thầy gà tàu rô lê chá rô xong xa rê bó lá rá rê con nà gà phô nhìn nhu yá rê xa rô rê gà bian đô mù dì a chì A lung a sống sắm mặt hèo, a chilean tang sinh đồ mù yare, yêu đã chu sinh chung mặt đồ mù yare, ở đâu bogu miyagu, xia nye xia ba, mà xia nye, ở đâu bogu đi, ma bido, xi ku java, puzo java, tando yêu đã chung ma, say đã chilean. A sinh em nhà nhìn thấy du lịch bê đa đô tí là tu nà đô sa sa tu ba rì tu đi lê bia tay ka đi u đô yê mô gu cho bì lịch bê đa đô tí là rì gà lù rì nam lê lù tí là rì em mặt tăng kì kê rì tí sa tu ba rì tu đi tí là tu rì tê mà a lô nà lê rà gà đi yo yo đi la, ta bảy ta sao cái này na lề đấy, đi con này cái, con gì, xe ra u đi la ye, ô vả đa đi cô na yêu thà đấy, bạc gô mà, tiếng anh mày yêu mày nè, mày tao không vú lo, nghe nghe đâu nghe, chết cái đấy, xong rồi u sa, ai đi đi la đấy, tiếng anh mày yêu mày nè, đông chi miêu chi, tao ai nhá, ta u ní cả. A biết chị gói chị. Ra đa gỗ lưu nhạc mặt đi dạo. Ta dạo đi lô đi la rê gỗ. Sinh chế rê bô gỗ mặt. Ta rê nô gà. Sa gà bio nê gà rê mặt gà bù la. Hô bù khoa sa gà bio ra gà. Mô mặt đi. Anh đã đi à, tham vọng đi là, suyên. Miết gì còn nhớ luôn, con này gặp xe rồi gì đấy đấy. Miết gì này sa bi đồ, anh đã đi xong gì bộ nhà lại cả. Miết lâu ngà, em mà đang thấy cả gì đấy, gì bộ. Nã này sa bi đồ xong gì bộ nhà lại cả, em mà đang thấy cả gì đấy. Nã gấu này sa bi đồ. Em quay trở về bà rồi, mà đâu mà soi ra đấy, à biếng, sau gì ta đấy, lấy cái nào cả, em mà đam mà chỉ nhớ xe à câu nè,
Đây là tí là đi hù đó dì mẹ chô bì đó. Tăng xin xin chê nì rè bố gù lù bè. Xia rò bè gì rè tí là dì mô chô rò mù thà lạy tà. Nà gô gà sây đà gà em đang chí lên đây ở bên. Tí là dì mô chô rò mù thà lạy ở đây dòng. Đây bì đó chinh yô xì à kông. Đây bì đó tăng xin xin chê nì rà bè. Tăng đó yô tà phèo mà sây đà chí lên ở xin ế mẹ. Nhìn thấy tu lý phía bê đá đó. Tí là tu nà đô xa. Sá tu bà rì tâu đi lê bia. Tí gà đi hù tò yê mô gô chô bì lì phía bê đá đó. Tí là tu đề hì chuyên chăng âm nhá. Tu đến đá xe nà bà rô phiên. Tu tí đô cô lông mà là yếp bà phiêu phiên. Đáng giá xe á bì lì phía bê đá đó. Tí là yê mô chô bì đó. Tu đến đi sáng đô. Thế anh đúng đề đề này. Thì xe rõ gì ưu tí là chồng nè nè bà bà phát đó. Thế anh đúng đề đề này. Xe rõ gì ưu tí là nè đủ đủ lại bí đồ tốt rồi chả đề. Tôi à cái nguyện sát thuyền nè mà thì nhạc đề. Thế anh đúng đề nè tất nhiên đúng đồ mù chả đề. Cháu ngà lê bè hồ lê bình tài ngà lê rùi gù sát sát bí đồ. Ê đi đây là một trong lý điện này, tính tương đồng một giả đấy. Tí là tu nà đô xa, sá tu bà rì tâu đi lê bia, tây ká đi ưu đô dê mô gù chô bì đi phía bì thà đô. Tế ta tu đề hì chuyên chăng âm nhá, tu đến đá xe nà bà rô phiên. Ú tí đô cô lông mà là, yếp bà phiêu phiên, đăng giá xe nà bì đi phía bì thà đô. Thế là tu đến đê sáng lô. Thế là chinh yô xe à con nô, mang chinh yô nê đấy. Xe ra ưu tí là phô nhì gà mất tươi lại giả vũ. Mà bí đỏ chi nhu nì đế. Xe chén xe ra bí đá chi phô nhì gà mất tươi lại giả vũ. Mà bí đỏ chi nhu nì đế. Nào nào xe ra đó ta cho gồ phô nhì gà phô nhì gà phô nhì gà phô nhì gà. Ai à bà yà chi nhu đế đế. Thế ta tu đế hì chuyên chăng âm nhà. Tu đế đá xe nà bà rô phiên. Ú tí đó cô lông mất là yế bà bíu phiên. Đang ra xe ra bí đi phía bê đá đó. Tô cú là bồ đô. Tô miêu gong ta yau cha gong phi. Sa ni ma yon ta ghi nhon di. Ê ca vipadana u đô. Thêm yê li miang a miang tăng di. Vipadana nhan xe tăng lê gu. A chê gia xoe kain đô mù vi li yên. Ê dà lọc bú gu gà. Kì lê ta dà bông đê gu. Nên nến đô mê lô xô đô. Vipadana nhan nè. Tê bì đô. Vipadana nhan di u đô. Tăng lê gu kain bì đô nên nến nè mê. Thế là xe rõ dì rồi, lê bình, tài ngờ lê rồi nè. Tại nên tông bì đó nế rồi, ưu xa hạ. Đi, à lâu mẹ, thế, tại nên tông nào hô mẹ mà hô cú. Vì bà ta nà nhà nè, đi cái bì đó, đi, kì lê ta dà bông nè cú. Nên nế nế rồi, lạc nà chì rồi. Hô nhì rồi, ưu bê xe xe rõ mà gà nà yông ngà, đó, đi, đu rê gô mà khám vè nè. Đi em đang đi lưu xin nì rè khám hà đào mạ. Lưu rè mạ khán yà ông sô bì đò. Lưu đè yà lào xì rè. Wà dì rè gò yè lò. Lưu đè yà lào xì rè thay yàng dì rè gà lò. Ê dì rè mạ à đuè mạ khám bè nè. Sô bò rè gò rò nè đào mạ đuè yà bè nè. À thay mạ gà lì nè chà bì đò bì anh trà lạ gè yà. Ê dà lò jìm bì đò vì bà tà nà à thô bì đò nì bà rè. Đã chào. Thế cả vi bà ta nà ưu đô thêm nhẹ liềm nhàng âm nhàng tháng thì vi bà ta nà nhàng sẽ tăng lý ạc gù ạ chạy giá xoay cảnh đồ mù vi liền. Chị nhu lạy ta hô nhì gà. Ê đô chị nhu lạy đồ bà phía là tờ lê. Chị xì gà yà hàn đà dì rê. Thế lưu bè tòa giả đà bè. Đi ạ xin mạng gà tò bà mà thím nhạc xô yên. Đủ đêm nè sao bí đô tê hà chên đô yà hàn đà dì phía. Chúng ta đi bố ra trên mọc lãng đồ, tên lô bè tê yá chênh nhá. Lô, ế đi, xế mật chì mẹ chì đế yá, tòa lăn nè. Hô nhì đồ, khôn nè gà, nhóm bia gà đế, xe rò chì đế yá, lạy nè đế, lăn xe hà, em đàm mà chì nhô xe hà kào nè. Tí đó, phô nhì gà, bè lô xe, xế lạ dà lê lô xù rò. Chá khu phô nhì đồ, nọ bánh mà. À cháu á lì yô xa bò, lê phô nhì mẹ. Bè dù rò. Bạn nó mù đoà đấy. Bạn nó mù bí đồ bạp chen nê đấy. Phô nhì đồ.
chống gà về thoát ra đấy cô yên đâu bà nào đó cô na đi na nè bi đâu tôi yam ai ham chết đấy nào đó piano mù đó tôi chơi bông này cũng biểu diễn luôn luôn tao nong bằng bàn này sang nhà cô quen bằng bi đâu phụ biểu đấy tôi ha mà câu này bảo mà số đó cho xe bít đạp trên này đấy cô nhị chống gà cô nhị chống thì là đại gia cô nhị rồi chống nam mà thế à bé mẹ rồi chú cho nề đấy thì dễ ta quên nề đấy con nhìn nó ba ta ba bây giờ nó mù rồi con nề lề đấy cả mà cha nề ta ba rồi tu cả ta cả đấy quên thay nhé bây thay nhé quên biết mì để thon thay nhé mua biết cha nề cứ đó cả cứ đi đó nhận được đó cứ đi đem tu cả thay luôn đàn em mẹ qua lưu đồ ngà mà ngà mà cháu quên nè đã xếp chứ mà ngã là cái cháu quả mà là lỗ số bì đó, đã xếp gì, ai nhà bà mà tiền thay lại đó, đã xếp gì luôn bì rồi, à, tôi mà cháu bà mẹ ngã đó, ai nhà mà mua đồ vui lỗ số bì đó, ai nhà lấy bì đó, đã cha bà ai mà được cha nói là ai nhà lấy xoay thay đấy đấy, cô nhà ai nhà mà đã xếp cháu đã vừa được bao bao đấy cô, đã xếp cháu đã hả, cháu ông được cháu đã mà vừa chết luôn, cái sao này đã về, đã đó mà số là mà đó thì chỉ là xoay thay đấy. Đã phụ nhị đồ cháu này nín nín mù lù ta giả phụ nhị đồ bà dân nhà cháu yên cô rô phát chết đá đúng rồi ế đi cháu này bèo đế tí đó gà yếc bà phụ nhị lê ta xế ta chô yếc bà phụ nhị ta xô lê ta xế phết đá phụ nhị đồ ảnh nàm á xa điên mà ta chô lê ta xế phết đá phụ nhị đồ tà bì đế gà đế biên ta điên tông bò rì xế đồ ngà đàm ác tì gà nàm mê chô chì đi đi quay lòng tòa rè gà ảnh nà gà ảm yên thêm bao đế phụ nhị đồ bà gà thế nào cái vừa đủ đó phát hiện đi đấy được biết rồi, cô nhà nghe một lúc mà sinh ra mì, giờ cô đó là chỉ đó biết biết rồi sinh ra đó, à phụ nữ ngày này đi lùi về, chết già bà la luôn, anh ta làm gì cũng già này à đi, anh hiểu hiểu, ta mang cái đi cả rồi, rồi trong phụ nhi rồi, ta cha mà học phụ bố phụ nhi đó, giang công mà về, ta chết luôn à, thì phụ nhi đó khai rồi khai nghe luôn à. Đi công an đi để u gà cố quậy để sờ đồ ba cố quậy để phụ nhi đồ ba xua vào đó công an đi gà đang cố quậy nhà để sờ đồ lê ba ba cho nhau chuyện này đi mà bố đi công an đi gà chống sau đó chống một bì kia nhà nó mua đồ nhà nó mua đồ chống bì để cả mà đi xe rồi đi cái chống tiền để cả nhà chơi nó lê gì là bì đồ ít đấy đấy tức là lê lê ba ba cố đồ gà ta xe đang cao mà nhà bố thì ta sẽ ở cái đàn là ta dễ lọc xin đi được là cái nào chỉ đấy thế rồi đi hà lên phố nhà cháu ngồi biểu đấy cô dân đồ đồ đi luôn đi luôn đồng nó chết đi thì vô chủ đề của sau chỉ ra biểu hiện à thế lúc về anh nào ra là biểu giả đấy cô tham gia đi cả đấy về lô chết đấy thế nhà bên đấy phố cổ đấy về lô chết đấy thế nhà chỉ cái mình đã chỉ này tham gia những này phố đấy phố cổ đấy về lô chết đấy là biểu đề miền tân đi đâu ngà rồi, mà già cái đâu ngà rồi, phụ nhi nó ba, phụ nhi đó này, sao thế sanh ra mày, ba mà số số ba ba mà hậu bảo, chú chú sanh ra này ba mà hậu bảo, ta về mày, cô bảo ai giàu đó, nhiêu nhiêu nuôn nuôn gì đấy, miếng ra đấy, rồi đi đi cái, sao nhỉ, anh miếng bao đẻ đủ đấy cả, số ba đó, nhiêu nhiêu nuôn nuôn này, tên ngang quan này miếng ra đấy, ô đi bao cái mà sao mà bu yêu yêu đa đa này nếu đa giả đó, anh ông được kinh nghiệm mềm mềm này chẳng thấy à, bà lấy mà đâu, được phong như cái tuổi bị đó, từ lúc soi yên đó, vui ní ní mà về vui ní, à đứa nào vui ní mà bao giờ để cái sao để xin để lấy mẹ, ế là của phong như là chẳng tiếng nào để gặp yêu bị đó bên này đấy, tôi từ lúc soi yên tôi yêu nét đồng đồ mà biết đồ mà tiền đấy, em nói chú sao mà biết đồ mà tiền đấy, bà biết được đâu? Đi lô bốc gồ, đi lô bốc gồ đi, đi lô phía này đi, số lô xí gì. Tô mà chá nhà mà đôi nhà đi bốc gồ đi, em nhá gì nè mà bố. Thế thì, thế lô anh em yêu gồ ta bà nà rò đi mà xí gà, xí kê ta lá lô xí rò. Xí đá bố, ô đà mẹ xóa yên lê thè đô rung à. Vì ní gà lì nè nè gà lì tâm nè à xí đá nè. Quê lô nè kà chá rò, nà gà bà bì rò phía rè. Ít kà bà đà nà gà mê nô. Nè nè gà lì bà, vì ní à chí chá tâm mô hù. Cú lô, ấy à thè sá công đà rì bọc đoán đi đà tâm mô hù. Ấy là nó khác thế nào đấy, tức là, nhà nào đó bà cũng nằm ở
tinh ngang lưu đấy, cái tinh ngang chụp cái đi tinh ngang chụp đấy nè mà, tu nè mà cả song ngang hình ngang này chụp đấy, vài vị đó đến đông ngồi để chụp giả đấy, cái đó tu hình ngang đi nè mà đông ngủ, nhà nhà xa lại hàng chụp đấy, xích cả lại chăng ta hàng chụp đấy, cái đó này xa mà chế lục phiền nằm ngủ đó, cái đi tinh ngang mà tăng là bị đó phiền đấy, bị đó phải hát lại tết đồ đúng không? Phải hát lại tết đồ đúng không? Hú đàm nhà xa cả lại. Andi Buddha ayang lo go danu kita vipadadi Takuno zala mouto wa abo se gaya kesadi Thilo ka jira among ni cha piro ni re Nenne baba gali da turu cha jamin re Amyasu ali ho paik miri bide ngay di jega Takao nali lutra dalu pe Athe nabi yau po yang ha te yau dali pe si re lu Paya jen kuro miya ga paya leta ga horo mu re Tira po ni ga thì vô đuôi thao bị đó thôi được rồi thôi cháu ngã thôi xe để bị đó sụt rồi mình nè nè bái người ta sát đi nhà đó nhà bái người đó để nhà thay mà chết đó mẹ bây giờ vấn đề bị cái này cả để nhà thay mà chết đó mẹ luôn không gì cả tại đâu bị đó sáng lâu nia đấy phải biết được chuyện này là để miếng này bị mù là cha cả bây giờ lên đây đồ ngã chết bông ngã lên bây giờ phơi đấy phơi đồ ngủ đấy nào mà lấy về hôn nà đi nà mà đi ra nè đấy, đi đó gông nhà bố lai nhà bố xơ ra úsa đi ha, hôn gì đâu nè, ở quê gì, tất cả cứ xia đó u đi là đâu, từ những đồ nào mua bông để làm gì, cho những xia đó gì nè, xẹt xẹt xia đó đấy, từ những đồ mua đấy, từ những đồ mua để làm bị đó gì đấy, hôn gì cả tao nà đó gì cô, tất cả cao ông biển lô xí yên đó biển, cho những cái ngà lề, cho những xia đó phải gì nà, giàu quá ông cô. Nhưng mà về cao nhà rồi mà thì này thì đôi nhà cái nhà này xia đó u đi lại anh nam mà xia đó u đi lại để cái cả tay nhà quay nhà để xia rồi nhà luôn ấy thì giàu quá mà về mi mi rồi vậy bao giờ đi xây nhà rồi mà thì này luôn anh mang đây không nhỉ mà thì này bà đấy đây giống luôn ba má để mà lâu chuyện mu lấy chỉ lâu cái này bị lâu gì nữa sẽ bị lâu dài như thế ta đó là cái gì lê lê nên nên gì lâu dài mà thì đâu mà đi alum chẳng ra để bị đau lối gì, lâu lâu mà chết đau bụng rồi nó lại đi ra về công mà để luôn, để luôn về xây cụ, đi thông gia đại đấy, đại giàu nhà cụ lại về, hôm nay cô bây giờ đuổi chín nhiều lại già ra, đang ở đó đuổi u sinh người đuổi chín nhiều lại già ra, ở đây chín nhiều đấy u sinh nhà cụ hôm nay cả nhà cụ, chẳng bị đau cả, nhưng bây giờ lâu ra cả rồi, hôm nay cô chín nhiều ra đấy, xia đó u đi là cô chín nhiều già ba. Xe đó ưu đi lại yên lắm xin ngủ lấy này ông chú ra dạp á ồ đi nhau đấu cho hiến là đôi à bất thầm á xe đó chi yên lắm xin ngủ lấy này ông chú ra dạp á ồ đi nhau lấy bên đôi à xe đó ưu đi lại yên lắm xin ngủ lấy này ông chú ra dạp á ế đồ chú ra mà ra lấy em phô nhì đồ ồ nấu là mẹ em phê á lê tên mà chú đang huyên lưu yên lên huyên à mẹ đi bó á mà đi chá mà lê bè tu cái đi bó nè, đi xa bì đồ, đi chạy à mẹ. Thế lô mẫu lô chiên, ta bì đồ đồ. Bà lào mà xây mà chạy à bà bù lô. Đi, nhì gà lê rùi, đù gà lê rùi gù. Nhung bìa gà lô, nhung bìa bè à dê. Đi, hô nhì gà nhung bìa dê gù. Giang bì đồ, xin xa chạy bà. Á lông lùm nhà gà lê bè. Đi, xa mang gà lê. Tù lò gọng lô lô. Đi, thà nà bìu yô nè, mà bì bà bù. Đà, hô nhì, bìu bà mẹ. Hôn nhì đồ, đi mạng lê mà đi xế chú anh nào nà gà bè bọc đăng sửa ra chì bà đấy nà mẹ gà bè bọc đăng lửa sô bè mẹ anh nhì anh gong đế lù chì lù gong đế nì giá đế nì giá bà ế đi nì giá mà tạ khá rò gà tạ khá mạ đế yào lù quên xa biết lù tạ ngạ hà đi anh nhì gà ngạ hà đi lô nhì gà ngạ hà nè bèo đế bèo rò gà ế đi gà xuê đi mưu đế gà tu quên ra đây ông xã tê tê nhé mà không tê vú, bà biết được không? Xe la mà cả vú tu tê toả đó, ấy đó, nhị lưu quên ra mà chơi cái nào, bà chơi nề đúng rồi, ta xe chơi nề đấy đấy, bé mà chơi nề đúng rồi, đi lăn đấy mà chơi nề đấy đấy, đi lăn đấy mà chơi đó nhị, yêu thế mà cháu làm mà không vú đấy, ta xe đi em nhá gì đấy, đi dễ chịu anh ông nam mà ta xe đi em nhá gì, nề ra đấy, đám này nhị đồ bà xã này già rồi rồi, đi à, thằng mình lâu đấy, bà đấy tôm biết đấy hà đấy, câu xã đấy đấy. Mẹ gà, mình nói nó đem bí bí xô lô xì yên. Mẹ gà vui đấy, chú đô đá xì rì gà. Bà rù mà khó vui đấy. Xôn biết đấy, đi mông đô bè đô.
thamen đồ lu, ta khai ra toàn lại biểu diễn này, lúa ra ra về đấy, tôi đã xây được biểu biểu gì đi ra đấy, đi đi bê bô đam mà, ta xây được biểu biểu gì đi ra ra đấy, tôi chưa lo đã chưa lo, đi đâu, hôm nay sinh ra đấy, mẹ cả xuân ở trên đấy, bê bô đam xơ ra lúa gạo này nữa, ai đi theo cả đồng, đi lần này mà ta xây được nhà gì, nhà ra đấy luôn, xơ rồi, biết thế, ta xây bao nhiêu đồng à? Mình đồ đi, đồ đi mà cháu cứ làm được rồi, mà cháu bảo được rồi. Đồ chí đi gặp hả mà mà lâu thú. Cái lý đi đó cháu đề đề, cái lý đi gặp ghê đi nè, phô biết lại, chí biết lại. Tôi rút mặt đất đề đề. Tôi khá lý nè, phô biết lại, chí biết lại, tôi rút mặt đất đề đề. Đã nè, cụ cá mong bì đồ là rõ lý. Cái lý đi gặp cá lý của ghê nè bảo chân nè. Tôi khá lý nè, tôi gặp giá chân nè. Ta xí đi hả, đồ chí mà cháu cứ lý cháu đề rồi, phô lọc đề. Tôi lại cá mong ra lô chí nè, đồ chí cháu chẳng chí cái lý đi đó cháu nhà mà lột tiền đi, ai là cháu thì lỡ cả gì hà bỏ lì, nên này cả cả tuổi già bá, à mất cho mẹ cái lì, sao hôm nay lâu này mà bị già bá này, đó là cháu xia cao này, à cái này nhà chơi cho lấy cho bỏ lì, lúc qua cả cho bị đó, cha lỡ gì, hôm nay đồ tao nãy cả chơi cho lấy cho, cha lỡ gì, nào đi mày đi à phải tao nãy mà cho đang mình đang quyết vào bà đi, đã cháu mua lột, hôm nay cả đó cả công đi của mình bạn này, mì mì của mì mì chết lo gì vậy đó, mấy bộ này bạn thì làm sao có chi bị đó, thì bảo mà phong nhi nhà cái này phong nhi bị bị, chú sao bị đó, chứ cả, xe đó u đi là đó, xe xe, câu này bộ người của ni ni bị đó, chứ bộ nhà, vậy thì bà bị, xe đó u đi là đó, ni ni bị đó chứ bộ, lo bà bị, phong nhi đó xe bay ngay này, chơi chơi ngay ngay này, thì chơi chơi xe đó xe xe. Mà ưu tố đại hương xe xe. Ê đi, mà thị trí mẹ ấy nâng cá bí đồ toàn này lọ. Chú xa bụt lù bà bì. Thế lô mẹ mà hấu lùa chi hình đó, phô nhì lùa chê. Bà hoa hà. Ê mất đàm ạm. Thì nó nhớ gì à, cao mà lì mẹn. Hà lù, ảnh lù chìm phía giá đẹp. Cháu nà gà, phía đà gà, cháu mà phía mà đi lê. Bố bò đi nè, mà nì lạch chà bà nè. Mì mì đồ ngá bà đi lạc lù thê b giáo này về đây niềm mà lấy về mua đam mà bán về này giáo nó về luôn. Ở đó thì đi bộ vào cái này của cháu nó chú sao lại già ba? Đi bộ vào cái này bao lâu sinh năm mới về luôn. Đi lạc cái gì đó nề lo gì hết đó. Cha na để mà cái này bà bố đi lạc cái mà con này bảo cháu bảo lo gì? Cha na để lấy bài chi rồi chi này à vào đây mà. Tại sao? Đi lạc sinh chơi ông này bị đó mà bảo na cô, chơi nhà đơn nhà, chú sao già ba? Tôi yên lại yên, tôi đi tha bị đó, nên sao đâu cả chuyện này mà đấy. Em ăn này đấy nhưng ngà ba đi là thêm bì đồ phải ai cũng chịu được cả mà quý bà nào quan nhà này mà để có bao giờ làm này ra bán này thì nếu bà hà em đang công được lâu thì lỡ cái gì vậy? Ở bên lý bà cái này em đang cháu xe công mà để tại sao không nhìn nếu bà cháu người nên này công được lâu bắt đầu công được lên rồi đấy nên đây đi em giúp giảm em tan tan phía tiền mà xa anh ấy đã chuyện mà bây giờ bông này em nhà về thà đó khi anh yêu nàng sẽ sẽ công việc đó chứ khi anh yêu nàng suy suy ở bụng cả đời anh nhìn trong đi chụp bê ta đó vì là anh yêu nàng sẽ sẽ công việc đó chứ mà đam mê trong đi chụp bê ta đó anh mà đang ra mà ra na cha mẹ ra đó chứ cả là bụng để anh yêu để đi chụp bê ta đó bên đi đang anh ra ba chỉ sao về ý đồ đi về mà qua mua nhà bê ta đó yang bài đăng giáo viên giáo đại nhà miền sài gà tại vậy thì anh trên này bằng cụ tại nhà muốn đi ba cái tâm ai đó bảo vệ nhà cái mặt trăng luôn chiếu bằng đó viên xây xoắn bì bì tâm ai đi chỉ mà đầu mù đó tại nhà muốn đi ba cái nuôi bò ngà rồi nhà xóa phải đi cái sài gà bò đi nhà miền bên lề bùi về lề đuôi thì xa đi đâu cả này con gió la la nhà rồi mù cái lề đi đó bây giờ chỉ mà bây giờ chỉ mà thì nếu mà chọn người đi họ trả lại ta, hôm nay đã rồi, ta bảy tỷ tiêu bia mày, bạn đang chết bia mà sa anh nhìn đã chết, mà bia bông này em nhà về thà đó, ta gặp mấy đạo tôi gặp nhiều thà, chỉ gặp thà đấy mà một bảo, bạn đang chết bia mà sa anh nhìn đã chết, đi đi, tôi đi theo chẳng, bạn đang chết bia mà sa anh nhìn đã chết. Mà bia bông đi em nhà về thà đó không như được gì giống nàng gì cả chứ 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 ai là vua đàn này lấy là vua đàn vậy em mà đam mà chứ biết miệng đấy không như ở bang đã thu gọi gì đó
ဒီစိတ်ကပြောခြင်းရင်အတန်တွေထွက်လာတဲ့တတ္တယုတ်စိတ်နံကပြောခြင်းလို့တတ္တယုတ်ထွက်လာတယ်ဒီစိတ်နံကပြောခြင်းတဲ့အခါမှာစိတ္တဇာယုတ်တည်းဒီလက်ကြောင်းမှာအပံဖြစ်တဲ့နေရာမှာအများကြီးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီစိတ္တဇာယုတ်နဲ့ငကူကကန့်ညောင်းဖြစ်တဲ့ယုတ်တွေထဲမှာပထဝီတက်ဆိုတာအမှားကံပါတယ်အဲ့ဒီပထဝီတက်နှစ်ခုထိခိုက်တော့မှာထက်ကထက်ကထက်ကထက်ကထိခိုက်တော့မှာအပံတစ်ခုဖြစ်ပေါ
yêu bóng mía gọt chế ông lâu bì đó. Eddie bắt huy đại diện tìm gậy lâu, adan nít chế là ra. O yà lại đi nè đại nè, adan dạo dạo đi. And to đi đi adan ha. Hôn yi gà, yô lù đè sĩ, yà đi nè đại nè, adan dạo dạo dạo. Tìa, tìa gọi chị lô chị, yêu đi hạp chết yên nhì. Adan lù bè đi đi yêu đi hạp chết yên nhì ra bè. Nà lè dạo ba. Yêu đi chết đi lù bè. Đi sĩ sô đen nè đi aga lên. Tìa lù chết yên. Tuga bù bì đô miền nè lù chu ba ตากะรอจั๊ดๆแลเล่ละมายาบ่แม้น่าเลยจ๋าบ่แม้ตันๆผิดเป็ดมะซะอัญญ์ดาเพียงบ่เปียปุงเด้เอี้ยไปตาดอผิดเป็ดผิดเป็ดสุดแล้วซาโหมั่นจิโลสิยุ่ยๆๆๆนี้ตรุเป้นี่တော့มะนี่บ่กูยุ่ยๆๆๆนี้ตรุเป้บ่ญิ่งบ่บ่ญิ่งแต่บ่กูหลุดတော့บ่ทุบบ่กูบ่หลุดเป้แม้โลผิดเป็ดโซดาแน่กูเป้ญิ่งแต่แต่ลักษณะบ่สิกู นิพพานน่ะดิโลอภิเษกเป็ดหมดเอ๊ะถ้าจังนิพพานน่ะตึ้งหญิงเสร็จแล้วมั่นตาบ่ามั่นตาบ่นิพพานน่ะดิโลอภิเษกเป็ดหมดผู้ตึ้งหญิงเสร็จเด้ตันตังผิดเป็ดมะสะอัญญ์ดะเพียงหญิงโลหญิงโลแลหุเด้หญิงโลแลหุเด้ตะบรุโลสรว่าพ่อนี่โลยุบด้วยนันฤกะอีสาติมีกะหลองแยะเอ๊ะตระมีกะหลองแยะ มรณามิกะหลောင်แยกปูนี่ล่ะยุบด้วยนันฤกะสาติมีสรามีญาติมีมรณามิหลောင်นี่ล่ะพี่รอยุบด้วยนันเนี่ยปูพี่รอนี่แหละมะญิ่งแลมะญิ่งกูปูแลปูแหละนิพพานะสาติมีสรามีมะหลောင်กูอภิเษกเป็ดไม่ใช่กูดาเนี่ยตบาวะไม่ใช่กูล่ะใช่เด้ใต้ใช่เด้ใต้ตื่นจ้ะเด้ตันตังผิดเป็ดมะสะอัญญ์ดะเพ็ญญิ่งโล ตันตังผิดเป็ดมะสะอัญญ์ดะเพ็ญเจระมีอปุริญญ์โลมะเปะปုံเตเอเมียเวทะโดขยันยุ่นน่ะสู่ๆอปุกะไตปုံญิ้งจองนี้ผิดเวทะโดนิพพานแท้โลเห็นไล่เห็นเวดิกิเลสตาฤกิเลสตาอปุฤญิ้งตัวดาเอยุ่นน่ะฤนอกจะมาผิดปุนอกจะซะนอกบวชมะซะแท้มาผิดปุเอดิบวชเราผิดบาเด ခယံကိလေသာဟုအပုက္ခသိံကုံရင်ကြောင်းလေးဖြစ်ပေတာတော့နိဗ္ဗာန်တဲ့လို့ဆိုရင်ပဲတရားကိလေသာတွေရာသူအထိုက်လျောက်အထိုက်လျောက်ဂုံဂုံဂုံဂုံသွားတာပဲမယ်လေးပါးလဲရရောကိလေသာတွေအကုန်လုံးဂုံသွားတာပဲနိဗ္ဗာန်မြင်လို့ကုန်တာဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ဟာကိလေသာအပူမီးလို့ရဲ့ကုံရင်ကြောင်းလေးဖြစ်တယ်တန်တန်ဖြစ်ပြမဆာအငိမ့်တာဖြင့်မပြပုံလေးအင်းမြပေတာတော့ ခယံယုံနံစူးစူးအပုက္ခသိံခယံကိလေသာဟုအပုက္ခသိံကုံရင်းကြောင်းလေးဖြစ်ပေတာတော့တရားအဖြစ်နဲ့သာနှစ်သက်နေတာရာဂနဲ့နှစ်သက်တာမျိုးမဟုတ်ဘူးဘာဖြစ်လို့သူ့မြင်တာနဲ့ရာဂကငြိမ့်သွားတာဒါကြောင့်နိဗ္ဗာန်ဟာလေတမျိုးကြီးတမျိုးကြီးယခုလက်ရှိယုံနံနေနဲ့လုံးလုံးမတူဘူးအမတန်သရမရဏအရှာမရသဖြင့် ကာလပုံတဲ့အမြုတ်တေလီဖြစ်ပေတာတော့ဘုန်းကြီးတို့အမတိဆိုတာဘယ်တော့မှဟိုမပြတ်နိုင်ဘူးလို့သမုတ်ထားတဲ့အမတိလုံးလို့ပဲဒီသင်ကြီးတဲ့ကရတဲ့အမတိအမြုတ်တေအဲ့ဒါလို့ပဲဟိုအဲ့ဒီဟာလို့ပဲဆိုတာကခုပမာမရှိလို့ပြောရတာအဲ့ဒီတဲ့ပါတယ်ဒီအမြုတ်တေအမတိတွေကမှဟိုကဘာပြတ်တယ်ဆိုရင်သူတို့ကပြတ်သွားရမယ်ဒီနိဗ္ဗာန်ကကဘာပြတ်လဲမပြတ်ဘူးဒါကြောင့်အမတန်စရာမရဏအရှာမရသ
nidam ayadashi sawe idu diwe mawa mumya pitado ayadashi de asago sayare duga mawa mong tasa bong la baiti balo doja tasa ma kuro natalayome ku baiti lo yatalayome doja tasa ma
ít lâu, a yada chị đê a saha, salo, mawa the lu vê, nevang ale, ai yong yu lu, ti lu, mawa lu, tay yong, ô đam yas wa lu, tân yama gana gudima, divided the nindu no muyen, ô đam yas wa yas say do bay yong lu, nevang yong lu, ô đêm yên, bada wa đi, chu siya do bado, chị đê chị ma chị ba đê, ê đi chị đê chị nê ba đê, bibi so yên, nevang yong lu, ô đam yas wa yas say. Giờ phút lột đầy hoa bí đồ này để cả mà bây giờ là đầy hoa gồ chúi bí đồ quý văn sinh ra này để chế bây giờ sinh ra này bằng dạo này ta đủ đồ khó để chế mà bây giờ sinh ra này bằng dạo này ế bà lâu mùm nhạc đấy ế bà lâu tí lùm mò vạt tí vệ gồ mò vạt á yông tí vệ gồ mò vạt bà nì đang ảy á bà chì xa vệ ý đồ tí vệ mò vạt mùm nhạc bí thả đồ yang bài đăng yếu tiền yếu tài nhà miền Tây cả tài ấy thì yang chỉ nơi bang gu, tâm ai đó bảo vệ na cái mặt hàng luôn chịu bang đó biên, xây xoan đi bị tâm ai chỉ mà đồ mù đó, tại gia môn đi ta ghi nuôi bò ngà đồ nhà sáu bảy đi, cái gì cả bò đi nhau miếng bê lên bùi quê, lê đuôi đi sa đi đó cái này, công gia la la nhà đồ mù cái này đi, hút đạn nhà sáu cái này, ô, à luôn nhà đồ mù đấy, nhà đấy ở đây mày. Bỏ đi nhau mấy ông má, các mặt hàng này át rồi. Sau đó thì gì cả, mà nay giờ giang gồ, ông miền đồ, bố bên đi vào đó, đi nhiều người mà bố bên đi vào đó, bên nhà này giờ được rồi, các mặt hàng bao bao đi đó, tâm ai chỉ chỉ đi đó, đang ông nhà mà đi vào sẽ bên nhà giờ được rồi, các mặt hàng bao bao qua đó, tâm ai chỉ chỉ qua đó, đi mua lên đồ, đi ai cũng đã gần đi ở trên mà rất đam mê nhà giờ được rồi, các mặt hàng này bao bì đồ. Có đa ba đi mê nhàng, có đa gà mi mê nhàng, nà gà mi mê nhàng nè. Tết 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 bì đồ, ả đa mê nhàng. À có kìa bình nhàng của yà rộng mù đê. Ê đồ yà rộng mù đê, chì mà bú đàm nhá xoá, thà miên lũng sửa đồ. Tô kà tí xá gô, bánh chá vệ tí đồ mù đê. Tâm mù đìa tí xá sửa đà nà lô bà gô, bê rô mù đê. Lì rô đà tí xá sửa đà nây bàng gô. Nhớ sĩ ông mà yáu tà lô, nhớ mau bì đồ mù đ nhất so với ba bay nữa, nấy bằng bay nữa, bé cam yếu một số, á để số nấy bằng ai cũng biết là con non lụa con non lụa, bay nén nấy bằng ngả con non lụa, ấy thì nấy bằng lụa, thấy cú gì nữa, bất lộc tài à thế à, nhà nô gì à, con một lề lụa số đại u sa, ấy chỉ em bố đàn nhà so, ấy thì nhiều đàn nấy bằng lụa, ai cũng biết bị đó, nhẹ nhẹ cái lề nhiều đồng đấy, thấy áo đồ mua yên, thấy áo nạp đi ta cả ba đu ba đu ba đu được, sẽ cầm bay mà về. Ta đưa tòa chuyện của nếp bằng ai cũng chưa bị đoàn đi đồng đấy. Em mất đang ai ra giá trị đấy, mất đang ai ra giá trị đấy. Ta chào, bần đi đang ai ra giá trị xa về ý đồ. Tí về mà bảo mồm nhá bê ta đó. Giang bè đang giáo tên giáo đại nhà miền sai gà. Ta dạy tì giang trên nếp bằng gù. Ta chào mù ni ta ghi nguyên bà. Tâm ai hi đó bảo vã nà gà mà đang luôn chô bằng tập nhé. Sây xoắn tì bì tâm ai đi kì mà rộng là đó. Ta chào mù ni ta ghi nguyên bà ngà rộng nhá xóa phía đi. Thế giới gà bó đi nhau mê bà lên bùi vè Lê đuổi tế xa tì dô khá này Công gò la la yà rò mù gà lê bì Chà gù nà lê tà bà Ê tì lô dì bó đàm nhá xa Nê bà ngô ai ô bíu bì rò Thế là chân mà rò mù đè Bó đàm nhá xa lì Bà đi nê bà sang ngà nì yà bùi sù bà rò Bà đi nê bà sang ngà nì chà rò Bó đàm nhá xa xô dô gà Nê bà ngô ai ô bíu bì rò nì rè Con nà gà nê bà mê nè nếp bằng của anh nè, thì nếp bằng bắt đầu nếp bằng này, phải ăn nếp bằng, bắt đầu bay luôn, phải ăn bay luôn, phải ăn bay luôn, chơi, à là quên, giả đây giả đây, thì nếp bằng này đi đâu mà đấy, nếp bằng là phải ăn biết gì, phải ăn bay, à phía bên mà gì bên này, em mà đang thiên sa đấy, tao bảo đảm mà, đây, xe là đây, yo, nếp bằng số đấy, nếp bằng ha, xây gì đó luôn nếp bằng gì đấy, lỗ bà đó đã xây được đây, xây được nếp bằng gì đấy, bắt đầu ào ào yêu xây được nếp bằng gì đấy, thôi đó. Tết thì là đầy yếu đồ đồ, phết biệt, phết biệt, phết biệt. Đó là tết là đầy đế chí đồ nây bán xì đấy. Bất hủy áo yếu đế chí đồ nây bán xì đấy. Thôi đó, tết thì là đầy yếu đồ đồ, phết biệt, phết biệt, phết biệt, mô hốc. Áp đến cái đá áp trên này, anh nhớ đi xì đấy. Thế giáo hả? Ê đá là bó đi nhau mềm ngã, đúng không mà? Thế giáo tất cả nì mà, xa bí đồ giá đấy, thế giáo hả? Ê đi thế giáo hả, bố đàm nhá xoá yê. Nhá nô đê mà, à lô xì đấy, ai hùng chú đồ giá ở đây nếp bằng của tôi ở đó mê lúc ta gặp số giá đấy tăng đây nếp bằng của ả bà ai ông dư vệ số giá đấy bằng sáng này thế kia bằng sáng đó mê lúc các lý giá
နိဗ္ဗာန်အာရုံမဟုတ်ဘူးအဲဈာန်တရားတွေဝင်စားလို့နောက်ဆုံးကြတော့ဇန်သမပါတိအဆုံးမှာပရိနိဗ္ဗာန်သုတိလို့သုတိစိတ်ကြတော်မူတယ်အဲ့ဒီသုတိစိတ်ကြတော်မူတော့ဘုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့နိဗ္ဗာန်ပျောက်သွားသလားဘုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့ယုတ်နံခန္ဓာကတော့ချုပ်သွားပြီဘုဒ္ဓမြတ်စွာသိတော်မူတဲ့နိဗ္ဗာန်ကပျောက်သွားသလားမပျောက်ဘူးဒီတရားတော်ကပရိနိဗ္ဗာန်မဆန်ခင်နိဗ္ဗာန်ကိုဒီဒိဋ္ဌဓမ္မနိဗ္ဗာန်မျက်မှောက်အာယုပြရတဲ့နိဗ္ဗာန်ပရိနိဗ္ဗာန်စံတော်မူပြီးတဲ့နောက်ဒီကြံရက်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကတော့တံပရာယိကနိဗ္ဗာန်လို့တရားတော်ကဒီလိုဖွဲ့တယ်အများနာလည်နေတာကယုံနံခန္ဓာနဲ့တကွအာယုံပြုရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုသာဥပါရိသေသနိဗ္ဗာန်လို့ယုံနံခန္ဓာမရှိတော့မှကြံရက်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုအနုပါရိသေသနိဗ္ဗာန်လို့ဒီလိုဖွဲ့တယ်အဲဒါကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာရဲ့နိဗ္ဗာန်ယခုမရှိလားရှိလားဆိုယခုရှိနေတယ်ဘုရုအာယုံပြုလို့ဒါကတော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာမှမရှိတော့ပဲပဲပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးပြီဆိုတော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာကအာယုံပြုเสียမလို့တော့ဘူးနိဗ္ဗာန်တော့ကြံရစ်တယ်ဆိုတော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့အမွေအနှစ်ဟာသံဃာကြီးတဲ့မှာနိဗ္ဗာန်တော့ကြံရစ်တယ်ယုံနံကတော့ချုပ်သွားတယ်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာလို့ယုံနံချုပ်တော့ဗုဒ္ဓမြတ်စွာလို့ဆိုတဲ့အမည်နာမတော်သာကြံရစ်တော့တယ်နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့တရားတော်ကဗုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့ပစ္စည်းအမွေအဖြစ်နဲ့လောကကြီးထဲမှာကြံရစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ကိုဗုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့အပွေဖြစ်နေကြံရတာဖြစ်တော့ဘုန်းကြီးကတွေးကြည့်တယ်အမကုတ်ပစ္စည်းဟာဒီအသုံးမကျတဲ့ယုံနံဒေသချုပ်သွားတာအမတန်ဖို့တန်တဲ့နိဗ္ဗာန်တော့ငါပစ္စည်းကြံရဲ့ဥမ္မာပဲလို့ဝန်တာစရာကြီးပါလားလို့တွေးပြီးတော့အဲ့လိုကြည့်ရတယ်ဒါကြောင့်မို့လို့အလုံးတရားဓမ္မတွေအဲဣရယင်ဆရာတွေအဲသံဃာတော်များအဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့တိလစင်ကြံလို့မှဖြစ်မယ်တမာရီနဲ့တရားကိုမပြတ်မလကျွမ်းစားမှဖြစ်မယ်တိလသမารိရှိပြီးတဲ့နောက်ဝိပဿနာပညာနဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလို့ခန္ဓာကိုယုံနံကိုရှုပြီးတော့အပြစ်ကိုမြင်မှဖြစ်မယ်။အဲဒါတော့အပြစ်မြင်လို့ရှိရင်တော့ဒီမဉဏ်ပေါ်လာတဲ့အခါမှာဒီနိဗ္ဗာန်ကိုမိမိတို့ကိုယ်ပိုင်အပြစ်နဲ့ရပါလိမ့်မယ်။အဲဒီနိဗ္ဗာန်ရရရကြောင်းဖြစ်တဲ့အလုတ်တွေကိုယခုဒီသံမေဝေဝိနည်းသာပြန်ပွဲအပြစ်နဲ့လဲကျူးစားကြပြီ။အဲဂိုင်းမင်္ဂအများရဲ့အပြစ်နဲ့လဲဂိုင်းရဲ့အကျိုးကိုရှာဖွေကြပြီ။အဲတရားဓမ္မတွေကလည်းအဲ့ဒီကိစ္စကိုကူညီပြီးတော့ရွတ်ဆောင်ကြပြီအဲ့ဒီရွတ်ဆောင်တဲ့ကိစ္စတွေဟာအကုန်လုံးနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းတရားကြီးရှင်းပြရန်အရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်တန်တန်ဖြစ်ပြမဆအငိမ့်တာချင်းမပြပုံနေအင်းမြဘေးသာတော်ခယံကိလေသာဟုဘုခသိန်ကုံငိမ့်ကြောင်းဤဖြစ်ပေသာတော်ဝိရာကံယုံနံဆက်ဆက်အကုန်ပြတ်သဖြင့်မတတ်မဲ့ကြောင်းဤဖြစ်ပေသာတော်အမတံသရမရဏရှာမရသဖြင့်ကာလပုံလေးအမြုတ်တည်းလေးဖြစ်ပေတသောပဏိတံအရာသာရှိစားဝဲဤသို့တိရမဝမုံမြတ်ပေတသောယံမတံရောက်တင်ရောက်တိုက်ညာမြင်ဆိုင်ကတိုက်ရိုက်သိရာချင်းနိဗ္ဗာန်ကိုသမာဟိတောဘာဝနာကမ္မထံလွန်ကျိုးပံသဖြင့်စိတ်စွမ်းတည်ပြီးသမာဓိကြီးမာတော်မူသောတက်ကြမူနီသာကိနွယ်ပွားငါတို့မြတ်စွာဘုရားသည်ဣဇဂာဘောဓိညောင်မြေပလင်းဝေဝဲလေတွေသစ္စာတည်သောခန္ဓာ၌ကောင်းစွာလာလာရတော်မူခဲ့လေပြီဣတိနဓမ္မေနဤနိဗ္ဗာန်တရားနှင့်သမန္တန်တူညီမြသောတရားသည်နာနောအတ္တိနတ္တိဧဝါတစုံတရားများမရှိဧကံအမှန်မင်းဖြစ်လေတော့သည်တရားချင်းရှင်တို့ရှိရင်တော့မတရားတွေသိပ်စွမ်းတာပဲကိလေသာတွေကိုတော့ပယ်နိုင်တယ်အရတ္တမဉ္ဇဏ်ဟာကိလေသာတွေကိုပယ်နိုင်တယ်သတ္တယုတဉာဏ်တော်ကြီးကအကုန်လုံးကိုသိနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်ပြဲဖြစ်ပြဲနိဗ္ဗာန်ကြတော့ဖြစ်ပြမဟုတ်ဖြစ်ပြမရှိအဲ့ဒီတော့နိဗ္ဗာန်တရားကိုမှီတဲ့နိဗ္ဗာန်တရားတော့ကောင်းတဲ့တရားဟာဒီမဉ္ဇဏ်ဖွဉ္ဇဏ်လည်းမရှိပါဘူးဒီအရဟတမဉ္ဇဏ်ကြီးလည်းမရှိပါဘူးအဲဒိဋ္ဌိယုံနံတွေဆိုတာတော့မပြောနဲ့တော့အဲ့ဒါတော့မုံမြတ်တဲ့တရားဖြစ်ပါတယ်ဣတေနသစ္စာဝိဇ္ဇေနဤကဲ့သို့မှန်ကန်သောသစ္စာစကားကိုပြောဆိုရခြင်းကြောင့်ဒုမာကံထိုနိဗ္ဗာန်ကိုရည်မှန်း၍ဒါနပြုကြသီလသောက်တည်ကြဘာဝနာကမ္မတံစီပြန်ကြယဟန်သင်္ကအဖြစ်ဖြင့်သာသနာအတော်ဝန်ကိုထမ်းဆောင်ပြီးနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တုပုဂ္ဂိုလ်မြတ်တို့အားသူတီကိုယ်စိတ်နှပြချမ်းသာခြင်းသည်ဩတုစင်စင်မသွေဖြစ်ပါစေသည်